saat Aminah itu tak tahu bahwa beliau sedang mengandung. Dan laén, nyoe lakée meu'ah ibu bapak. Sebenarnya tak layak untuk sampaikan tentang nyoe, tapi mesti sampaikan agar jangan tertabadur lam pikiran tanyoe bahwa Aminah mengandung sama ngon lagée tanyoe mengandung. Han sama. Nyoe beuradak peurumoh teungku. Sama tanyoe. Beubeda teungku awak nyoe, sama aja. Nah. Nyoe lakée meu'ah, ya, vulgar di ulôn peugah haba, lakée meu'ah. Aminah mengandung nyan kakak, ibu, hana geunoe. Hana. Hana. Kiban di teungku, geunoe tu. Makanya kiban teungku, bapak kuteupeu na lôn nyan. Bèk lé dak peudanyong teungoh malam. Deungoe dah. Eh, biasa dah. Biasa. Yang memberitahukan kepada Aminah, Aminah itu sedang mengandung, sebegitu mulianya baginda Nabi. Sebegitu mulianya baginda Nabi. Nyang pice bak Aminah, Aminah mengandung nyoe adalah pertama, di bulan pertama itu, Nabi Adam alaihissalam. Ini bukan hanya cerita belaka, nyoe fakta. Nyan kejadian nyata bak Siti Aminah. Nabi Adam nyang pice. Watée nyan Aminah sedang tertidur di antara tidur dan jaga, sampai sosok seorang laki-laki yang sangat putih mukanya bercahaya. Luar biasa. Geujak bak Aminah keunan seolah-olah geubi saleuem. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam," kheun lé Aminah. "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana, lôn nyoe Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe." Teukeujot Aminah, "Oh, Nek Dam." "Na, oh, Nek, bah na mungkin Bang Dam tu?" Jak deungon tu dia. Nek dia nyoe, Nek. Nyoe Nek Dam. Aminah, beugata teupeue lé Aminah, lé gata, wahai Aminah, gata teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe Aminah rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuk gata sigoe Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad. Nan Muhammad nyoe kakak bukan kemauan Siti Aminah yang membuatnya. Bukan kemauan Abdul Muttalib yang membuatnya, tapi peue cit request daripada Allah Subhanahu wa Taala melalui para nabi-nabi yang datang kepada Aminah. Ya, memang kemauan Allah bahwa nan Muhammad nyan adalah Muhammad. Seubeutôi jih nan Muhammad watée nyan gohlom na di kota Mekah. Sampai orang Arab bertanya kepada Abdul Muttalib, "Abdul Muttalib, kenapa Muhammad? Belum ada nama seperti ini di kota Mekah, di Jazirah Arab ya." Ilôn keuneuk laén nan cucoe lôn. Ha, keunan. Seubeutôi jih nyoe request daripada Sang Pencipta, yaitu Allah yang ingin menzahirkan jasad baginda Nabi tanyoe melalui Nabi Adam. Nyoe Aminah, meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti. Terbukti ucapan Nabi Adam kepada Aminah, sampai bak ujong donya keuneuk kiamat nyoe kakak abang, Nabi Muhammad masih dipuji-puji oleh kita, yaitu umat muslim. Han lentur nama Muhammad, han gadoh nama baginda Nabi, walaupun ribuan orang, jutaan orang yang membuat Nabi dan nyoe-nyoe umat benci kepada Rasulullah, tapi mereka masih gagal adanya. Lagée nyan. Riwayat laén geupeugah meunoe, "Taboh nan aneuk gata nyoe Aminah Muhammad, karena di penduduk langét nan Muhammad, nan aneuk gata nyoe Ahmad. Di penduduk bumoe nan aneuk gata nyoe Muhammad." Riwayat laén geukheun meunoe, "Taboh nan aneuk gata nyan Aminah Muhammad, karena lam kitab Zabur, Injil, Taurat, nan beliau adalah Ahmad, dalam Al-Quran namanya disebut dengan Muhammad." Inan keuh geuteupeue lé Aminah, Aminah meungandong. Hana geuteupeue, nyang na geukheun lé Aminah, ada terasa padaku terangkat haid ulôn. Hana datang haid bak ulôn bak buleuen nyan. Cuman itu aja, nak lebih. Biasa. Tapi ka geubi tée lé Nabi Adam, di sinilah Aminah itu yakin bahwa Aminah sedang mengandung anak pertama beliau, dan bahkan itu anak yang terakhir jadinya. Hewa ba. Buleuen keudua, turun Nabi Cis. Nabi Cis nyoe aneuk keuteulot Nabi Adam. Gobnyan sering sampaikan, Nabi Adam nyoe na nyang peugah 21 goe Siti Hawa meungandong. Na nyang peugah 201 goe, le dah. Nyoe tacok 20 dah, 200 hayeu tanyoe. Tadeungoe. Jadi, peue tuah? Oh. Cara fikir. Macam cara fikir tu awak inoe. Na mupat rumoh inoe ha. Trok u rumoh incu ma babah nyang mangat ateueh. Mangkong peuleupeue u bak kudok kita tadi. Kadang-kadang sakét di hati nyoe. Macam. Ada kita selamat trok rumoh. Jadi nyoe dah baik, piôh hana mampu, perih lah nyoe. Iya. Nah, nah, cuba deh. Nyoe peue gawang-gawang. Nyang keu. Ha, ya. Peue nyoe nyoe? Aneuk Nabi Adam nyan kakak ibu lahé meupasang-pasang. Keunan, sidroe inong, sidroe agam, sidroe inong, sidroe agam, sidroe inong, sidroe agam. Geumbeue mandum, 20 goe, 20. Meunyoe tanyoe keu lagèe nyoe Allah karim. Adeuek tanyoe. Jadi, di jameun Nabi Adam nyan kakak, nyang keuneulheueh lahé Nabi Cis, seorang diri. Hana ngon. Maka jih, nyoe ulang kaji dan ya. Di jameun Nabi Adam, syariat di masa Nabi Adam, Allah izinkan menikah antara adik dengan abang yang bukan tiga lahé. Walaupun sekandung. Pakon geubri izin lé Allah Taala meunan? Karena bak watèe nyan hana ureueng. Meunyoe han jeuet meukawen adék ngon bang, ngon soe na meukawen? Ngon maté. Hana ureueng. Maka syariat Nabi Adam itu berbeda dengan syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam syariat Nabi Muhammad hana geubri lé meukawen ngon adék. Lagèe nyan. Maka jih, tanyoe nyoe dalam agama tanyoe, dalam syariat Nabi Muhammad nyoe, geuyue bak tanyoe ibu bapak, terutama adék nyang muda-muda, geuyue meukawen ngon ureueng jiôh. Makna ngon ureueng jiôh nyoe kon ngon ureueng Surabaya, kon ngon ureueng Jakarta, nyang hana garis keturunan ngon tanyoe, nyang kon saudara tanyoe. Maka makruh hukum apabila kita menikah dengan saudara dekat. Ngon aneuk paman, ngon aneuk cik, ngon aneuk yawa. Nyan hana peukara na. Peuleueh keu gob. Bèk hanjeuet meudiyeueng nyang lagak dah hambo ju. Meukawen nyoe beuraseng-aseng. Ketika aseng dah meukawen, cerdas anak-anak kita di kemudian hari. Geunya. Mudah-mudahan nyang mangat na angén yue. Nah, ya? Ha, lagèe nyan. Bèk enteuk nyoe tanyoe inoe. Peue nan gampông? Leuhan. Nyoe adik-adik nyang leuhan nyoe di. Bèk meupuli-puli leuhan nyoe, keu ngon aneuk cik meukawen. La ilaha illallah. Nyambe luwah meulaboh hana keudeuh nyang laén. Ka meukawen ujong padang terakhir, di padang terakhir dah. Ada inoe leuhan, kawen di Lebuh Haji. Kawen keudeh Turbangan, kawen keudeh Banda Aceh. Lagèe nyan jih meukawen. Igoe dak iboh-boh lipstik, iboh-boh beudak jak intat linto hana tanggong. Ngon leuhèk dak boh beudak intat linto leubok mo. Ah, eleh dak wah. Nyek-nyek dak ubé. Lagèe nyan jih. Beuseumangat. Dah ya. Mai lôn kupeugah lagèe nyan, peue lôn peugah? Ilôn pih lagèe nyan jih. Maksud jih ka roh lôn lagèe nyan bèk lé awak nyoe. Ilôn intat linto ngon api, bang kong gèk buet. Alah. Hana guna tapeugah jih. Oh, até tanyoe jih lom. Peugah sigoe kan jai tanyoe. Nah, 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 nah. Nyoe kan watèe jameun Nabi Adam kan, aneuk nyang phôn, nyang lahé sidroe inong sidroe agam meukawen ngon aneuk nyang keudua. Inoe sidroe inong sidroe agam meukawen, nyang inong ngon kawen keudeh, meukawen keudeh lagèe nyan. Meukawen disilang. Ada bahasa Indonesia lagèe nyoe. Adik abang nyoe, adik abang nyoe meukawen ngon kakak adik nyoe. Adik kakak nyoe, adik kakak nyoe meukawen ngon abang kakak nyoe. Nah, gini. Muphom, eh? Terang tak hati kan? Kawin silang. Nggak bagah, pilih kakak nyoe, kakak nyoe. Tak? Nyang keuneulheueh lahé Nabi Cis. Cis. Nyang keuneulheueh. Watèe lahé Nabi Cis, ketika Nabi Cis dewasa, meupikiran di Nabi Adam. Pakon meupikiran Nabi Adam? Karena Nabi Cis hana inong. Kakak-kakak ka beucok di abang-abang, abang-abang ka beucok di kakak-kakak. Jadi, ngon soe meukawen? Ka hana lé inong. Makanya adik-adik lôn nyang muda-muda deh, kalian yang masih muda-muda, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk meukawen preh, preh nang susah mak ngon ayah nyoe. Insya Allah preh awak nyoe meukawen. Sebab lagèe nyoe, na masa kamoe ureueng tuha nyoe meupikiran keutika awak nyoe gohlom meukawen. Apreh masa nyan dah. Pajan masa hai Teungku? 30 umu tanyoe, 35 umu tanyoe. Nyan ka meunan pikiran ayah tanyoe. Bèk awak nyoe pike kamoe ureueng ci'ot keutika awak nyoe hana meukawen seunang até. Ha! Meubuhong cit ulèe kamoe, kamoe kalon awak nyan payeuk-payeuk i gampông, ha. Laén kamoe kalon cit. Lagèe nyan. Nyoe ka na umu aneuk 33, 34, 35. Nyan mak ngon ayah ka mulai musafah. Ah, bak lam kama. Eh, aneuk tanyoe nyang tuha pakon hana reuncana? Peue ka maté rasa di rumah? Ya. Nyang letting-letting ni ka dua boh sapo aneuk, kai jipeue lé preh. Teuma nyan, apa kudu peue lé, lé peugah baru? Kadang jangan apa? Ka peugah bak jih, ya, ka tanyong bak jih, item meukawen pahan. Meunyoe item meukawen, nyan tanoh dua boh pintoe keudè, ya, ka jok jih. Jok bloe. Preh nyoe nyan. Tengok ke sana mak dia mana? Mana ada kamu gawe dia? Tadi tu tun kan. Péng hana. Jodoh hana. 15 thôn ka ipreh. Peugah lé ayah kan, pintoe keudè, tanoh pintoe keudè, dua boh, yue peubloe beukah, peugah yue meukawen, yue preh kan tu. Insya Allah preh dia. Tapi ingat cit deh, meunyoe ka na umu 35, hana susah-susah ureueng cit, nyan apa preh deh. Maté plak dia. Kiban cit, mita péng BO, buka paspor, beurangkat u Malaysia. Na meuhimong nyan, wow. Meupeue juta leubeh. Oh, hati gak kita pikir keu yum. Limong manyam hana treb teungku. Na péng limong manyam, na treb teungku, na teumeu meukawen limong manyam. Geuh nyoe deh, cit na cara geuh nyoe. Limong manyam meunyoe hana meuteumeu nyang gadih, nyang janda, kona. Ada dua boh aneuk nyang meuninggai lakoe, nyang saboh aneuk meuninggai lakoe. Nyan nyoe. Cara pepejan dia inong cit lah, agam. Nyoe agam LGBT. Eh, boleh. Tanyoe meunyoe meukawen ngon janda dua meuteumé manfaat. Dua. Yang pertama, tateumé peulara aneuk yatim dan perbuatan ini sangat dicintai oleh baginda Nabi tadi. Yang kedua, teumé mak ai. Amal kita dapat, nong nyang teumé. Eh, jangan aku malée bak gob. Malée lôn ngon lôn teungku lôn meurumpok inong nyan. Peumalée? Peumalée? Leubeh mangat taudeb ngon janda kadang daripada ngon gadih. Pasti ramé nyang aneuk gadih hai tinggai lakoe, janda pih tinggai, sirawai tinggai. Kena lagi. Eh, paneuk tak kena nyoe. Jangan pikir malée, malée, malée. Apa pikir malée? Nyoe na inong agak meulaén di malée main kawan asing tau. Meh, aneuk peumalée. Laén dak agak bak, nyang dia bentuk dak agak. Jangan peumalée nyoe. Bèk minder. Siapapun yang diberikan istri, Allah sayang kepada mereka. Saya, ya, dak main, memang galak. Buet nyang peurayeuk aneuk yatim. Buet na peulara aneuk yatim, oh, luar biasa. biasa pahalanya. Nyoe lagèe malam nyoe, lagèe malam nyoe. Tapeugöt keunoe aneuk yatim. Kemudian santuni aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe tagusok ulèe mantong. Geubri pahala lé Allah sadub ngon nyang na ôk bak ulèe aneuk yatim nyan. Tagusok. Tagusok. Sadub ngon ôk nyang na ateueh ulèe aneuk yatim geujok pahala. Namanya aneuk yatim botak, tunggu kan? Bèk tagusok, gusok jih. Meunyoe aneuk yatim botak, ditakdirkan rambutnya. Meunyoe bèe nan ulèe bak gob laén nyang bèe nan ulèe nyang na ôk padum neuk. 2000 neuk, 3000 neuk. Berarti bak ateueh botak 3000 neuk cit, 3000 pahala akan kita capai adanya. Tapi ingat, gusok gaséh sayang. Kon gusok benci. Mana cit gusok? Nyan kan. Kemudian bèk gusok bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ureueng beuna laba. Jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim. Nyoe lagèe cok. Nyoe kambot dah. Dah ya? Otak dah ho. Bagah biôh dah keulai bawang. Nyoe kamoe na lagèe sumbangan tu meuseujid. Rot deh, rot simpang deh. Pageue. Paga rot jurông. Baik sikit. Oh, kade. Cepat dah bapak ya. Nah. Ajak kau. Nyoe teungoh lagèe nyoe, no. Leubeh dah mau. Tuhan lajok bukalon. Mana ada bukalon, no? Oh, kadu. Seudeukah. Hana seudeukah ceramah manyong. Seudeukah meuseujid, ya. Seudeukah untuk meuseujid malam nyoe berjumlah 1.243.000 rupiah. 1.243.000. Nampom tunggu, 1.243.000. Oh. Betul lah ya. Ya Allah, ya Tuhanku, ngon beureukat Maulud Nabi nyoe, ya Allah, soe nyang meuseudeukah malam nyoe, beuneupeusaho singoh dalam syeuruga Allah ngon Rasulullah. Nyang hana jok, nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok mantong, ya Allah. Bagi nyoe, Bang, kita nyoe pun hana tajok. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang kaya. Mandum dermawan. Cuman hana peue tajok. Péng 10 ribèe lé ibu. Rukok tan tajak jok keunoe bak awai dah. Ada meurujoh-rujoh mak i babah dah boh hana rukok tu. Jangan lagi. Jangan lagi. Mana begitu? Péng 5 ribèe jajan nasi bulan 5 bungoh hana, tajak jok keunoe. Tahu dah 5 bungoh. Makanya pinah péng. Asyik ada kenyang. Tanyoe kon hana tajok. Aneuk ureueng Aceh hana nyang krit. Ha, kenyang. Nyang krit, ha, keturunan PKI. Nah, ya, dawa maksud, dawa maksud. Yang hana ingin agama itu berkembang. Peue dah menang? Ya kan? Nabi Cis makin hari kan makin dewasa. Geutanyong lé Nabi Adam, geukheun lé Nabi Adam bak Nabi Cis. "Cis, salon ayah. Gata Cis makin uroe makin rayeuk. Nyoe jodoh hana. Man jih peue cit deungon lakèe?" Pak Panitia? Jih peue cit? Di kotak jih? Lakèe na, aduh, dua kau. Nyan i. Oh, bagi i, nyan brok dak niat awak nyoe. I. Kecil lagi lah. Ayo, jalan. Ka hana inong cit, kiban untông ka. Nyoe makin uroe makin rayeuk. Nyoe inong hana lé. Kakak-kakak ka sabé cok lé abang-abang ka. Abang-abang ka kamoe kawén kakak-kakak ka. Jadi ka kiban. Kheun lé Nabi Cis, "Ayah, jangan terlalu engkau risaukan tentang jodohku, Ayah. Allah geuteupeue tentang keadaan lôn. Mungkin Allah sengaja geupeulahé lôn sidroe hana inong, Ayah, agar lôn bisa lôn jaga Ayah dari jinoe sampai tuha." Kon meunan cit, jaga-jaga. Ma inong kon beuna cit, beutôi ayah mah hana kiban tapeugét. Bèk tapike keu inong lom sakét ulèe ayah, meutamah sakét ayah. Tanyoe sidroe ureueng tuha kon taseumiké. Tapi lagèe nyan, di detik-detik hitungan hari, Nabi Adam ingin kembali kepada Allah, ingin wafeuet, watèe nyan na harta Hawa bak Nabi Adam. Hawa bak Nabi Adam keuneuk pajoh boh kayèe syeuruga, keuneuk pajoh boh kayèe syeuruga. Makanya bak bapak droe ban bandum, rata-rata tanyoe, nyoe nyang hana si maté keunong bom boh. Rata-rata tanyoe nyang maté normal, nyang sakét teutap na Hawa tanyoe sipeue-peue watèe keuneuk meuninggai. Nyoe ka tabiat tanyoe manusia dari jameun Nabi Adam dilèe. Nyoe cit keu peulajaran bagi tanyoe adék-adék. Meunyoe na yah tanyoe Hawa sipeue-peue watèe sakét, bèk peupré, mita peubagah. Bapak-bapak, meunyoe teukeudi na peue keuneuk Hawa, pura-pura sakét, mangat bagah meuteumé. Akon pih kon nyan peue keuneuk peugah. Tapi nyoe keunyataan nyoe, keunyataan jih. Biasanya, ureueng nyang keuneuk meuninggai nyan na sipeue-peue Hawa. Nyan mita. Mita paksa, hana lôn biôk beuna. Kadang yah lôn keunong peunyakét lever, keunong peunyakét jantong, neuh. Awak that yah keu IU neuh, IU, IU. Ujeuen jak mita, walau hana saboh, biôk beuna. Sibeutôi jih hana lé keu pajoh, hana lé keu jih. Cuma untuk geurasa mungkin itu yang terakhir kalinya beliau meminumnya ketika udép dalam dunia. Nyang terakhir, mita. Hawa that yah keu meunisan unoe neuh. Bloe! Hana lé saboh sendok jih. Hana ureueng peubloe teungku. Eh, bai! Icoh teungku, teun! Nyang meunisan beuna biôk. Mita. Mak, meunyoe teungoh sakét, saboh-saboh teuk. Ya, meunyoe na bakso gajah, oh, mak, itu. Mita bakso gajah. Sibeutôi bakso gajah nyan hana geupajoh lé. Cuman sedikit untuk beliau rasakan. Yang terakhir mungkin. Lagèe nyan, paksa. Sebab keunoe, watèe Nabi Adam dilèe nyan lagèe nyan. Hawa Nabi Adam. Ya Allah, ya Tuhanku, Hawa that lôn, ya Allah, keu boh kayèe syeuruga nyang terakhir mungkin lôn pajoh ketika lôn udép lam donya nyoe. Tapi Nabi Adam hana beurani keu meulakèe. Pakon hana beurani? Karena teuingat Nabi Adam bahwa Adam mempunyai satu kesalahan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe dum tawakuk Nabi Adam. Rasa rendah diri dan malunya Nabi Adam kepada Allah. Sineuk geupajoh boh khuldi. 40 tahun Nabi Adam tak berani menengadah ke atas. Hana beurani. Tanyoe lheueh tacok ata gob, meudoa lom bak Tuhan. Kamu jahanam dapur tanyoe. Eh? Bak meujudi dan meudoa. Teungoh eslok. Aku menang, ya Allah, aku menang, aku menang, ya Allah, ya Allah. Nyang patong geulan deuh bri tu. Nyek-nyek lah, ya Allah. Nyoe duek rasa hana malèe deungon Tuhan. Bak babah Allah peunoh. Bak buet. Oh. Seumayang maté mak nyang ideh. Eh? Meudoa bak lahan dan, oh ya Allah. Ya Allah, lôn beugèt pajé lôn, beugèt kacang lôn, beudép manok lôn, beuleu keuturonan iték lôn. Mayang hana? Malaikat ikalon, ai, di dabeuh nyoe. Dupeue lagi. Ada. Nabi Adam saboh keusalahan. Tapi, han geuteujeuet meulakèe bak Allah Taala Nabi Adam selain daripada, "Ighfirli," peuampon desya lôn ya Allah, peuampon desya lôn ya Allah. Cuman itu. Maka jih watèe Hawa nyang gagah ibu, geuhôi Nabi Cis. "Cis, lôn tuan ayah." "Non, Cis." "Jeuet ayah." Duek Nabi Cis itu. Kheun Nabi Adam, "Cis, bak sang deuh, bak adat, bak yah peurasa neuh hana trép lé ayah inoe di donya neuh. Bèk yah peugah nyang kon-kon ayah, mang nyoe peurasaan ayah mantong. Cuman ayah jinoe neuh na rasa hawa keu boh kayèe syeuruga, pat tamita meutuah." Kheun lé Nabi Cis, "Nyoe kayèe syeuruga lam syeuruga ya." Ban cara, "Jih nyoe neuh, ci ujoe ka meudoa bak Allah Taala meutuah, ka ujoe meudoa bak Allah Taala, ya, supaya Allah geujok, kadang doa gata geuteurimong lé Allah Taala, ayah ka malèe yah meudoa." Geukheun lé Nabi Cis, "Ayah, doa ayah nyang paleng makbul ayah bèk lôn. Ayah sudah pernah dekat dengan Allah. Ayah pernah jeuet keu paleng toe ngon malaikat Allah. Ayah pernah duek dalam syurganya Allah. Lôn beda ayah. Leubeh gét ayah nyang meudoa. Bèk na, cit kah ka meudoa nyan. Yah, walaupun udeb lam syeuruga dilèe ngon mak kah meutuwah, ka pernah yah peubuet salah bak Allah Taala. Ikah jiôh aneuk inoe di donya lahé, tapi kesalahan tak pernah kau lakukan. Doamu yang paling diijabah oleh Allah. Cuba kalon bak kakak ibu, nyoe, dua droe aneuk ngon ayah nyoe, tawaduknya luar biasa. Lebih mementingkan orang lain. Seorang beranggapan orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadinya. Orang yang beranggapan orang lain lebih suci dibandingkan dirinya. Nyan tipe tawaduk. Hana beranggapan tanyoe nyang paleng glé, hana beranggapan tanyoe nyang paleng lagak, tanyoe nyang paleng hebat. Ayah, nyan tipe tawaduk nyoe meunyoe na bak dalam keluarga, insya Allah keluarga kita akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah. Tipe tawaduk nyoe bila taperankan dalam masyarakat, insya Allah gampông tanyoe, dusun tanyoe nyoe akan menjadi dusun yang paling aman adanya. Ya. Kenapa kon merasa orang lain lebih mampu? Ini yang dialami oleh aneuk baginda Nabi tanyoe, Fatimah dengan Sayyidina Ali. Lam keluarga nyan lagèe nyan. Ali beranggapan meunyoe bak keureuja Fatimah nyang paleng hék. Fatimah beranggapan Ali nyang paleng hék. Makajih hantom tahu. Meunyoe bak keureuja, Ali keuneuk dot Fatimah hana jadi. Hana peue tadot dek mah, hék that dek mah bak dapu. Fatimah keuneuk dot Saidina Ali, hana peue takara that dot Bang Li, hék that woe keureuja. Hék gob nyang diutamakan, bukan hék pribadi. Beda ngon tanyoe. Tanyoe hék tanyoe, Pak. Agam peugah, lôn hék. Inong beda lôn, lôn hék cit. Lôn hék. Lôn hék ni. Lôn jaroe lôn kutak ateueh ka kuboh gong. Kalon, kalon, kalon. Inong beda lôn ka, lôn jaroe lôn rak, muku rak, kutu rak. Lôn hék, lôn hék. Lôn, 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 mulai teubiet kata-kata keunak. Ayah ka. Nama lagi? Mak ka. Nek ka. Saya kamu lawan. Watèe kamu pakai lagèe nyan, ujong jih peue? Pecah perang kecil-kecilan. Peluru jih peue? Kanot awak tingkap itu ni. Ada jam tu. Maka jih kan, abang-abang, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cobalah. Hék tanyoe mandum hék. Lakoe hék. Inong pih hék. Cuman beda-beda sisi hék. Inong hék di rumoh, lakoe hék bak teumpat keureuja. Lagèe nyan. Sama-sama hék tanyoe kakak, lakoe hék inong hék. Hék. Lakoe bèk beranggapan inong di rumoh sabe kamoe hana hék-hék kamoe. Meunyoe kamoe jok buet kamoe keu awak nyoe lakoe lhèe uroe jeuet. Kandang tu. Pintoe hana payah buka, teubuka keudroe. Bèk moe nyang hék cit. Kalau kamoe jok keureuja kamoe bak awak nyoe, teusuet boh kidong awak nyoe. Jadi, maknanya sama-sama hék, saling menghargai. Nanti peutawaduk, tawaduk apa menurut tanyoe? Bèk taikot jeuet tapeubuet lagèe tawaduknya ulama-ulama sufi, ék tanyoe. Nah, ya. Ya, ya, coba. Iya, ya. Kan, ya. Kheun lé Nabi Adam, "Cis, kai lakèe, Cis." "Bèk lôn ayah, ayah lakèe." "Bèk Cis, kai lakèe." Ka geupaksa lé Nabi Adam, baru. Ah, kira nyang ka lagèe nyan lôn jeuet. Ah, jeuet, yo. Tipe tawaduk nyoe. Makanya tanyoe teungku-teungku, peureulèe cit tipe tawaduk nyoe. Pakèk gob. Dibaca Samadiyah, bèk tanyoe sidroe. Bèk tahamok dari phôn astagfirullah, trok bak abéh. Hék tanyoe. Tanyoe baca Samadiyah, jok ureueng laén doa. Di lagèe nyan jih. Bèk tahayak tanyoe mandum. Hék. Nampak na sikit nyoe, keu inoe lôn kheun pat laén, bu. Nyoe teungku pat laén, oh. Teungku hana lagoe nyoe. Dari phôn hana ipeuleueh-peuleueh mikrofon, oh, trok abéh. Jibèk lagèe nyan, beuna jiwa mendidik. Jok bak aneuk tanyoe, nyoe teungku, doa teungku. Itanyoe nyang keunong peutabah hana peue gurèe-gurèe ju. Tulak ilèe tiga, bèk tasampôh ju. Nyoe teungku gulung, jika gurèe. Bèk lagèe nyan. Jih na tipe tawaduk, merendah diri, merasa orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadi kita. Merasa doa gob leubeh diijabah daripada doa tanyoe. Meunyoe ka mulai na lam até doa tanyoe nyang geuteurimong, doa gob hana, nyan hati-hati, nyan ka mulai. Nyan ka mulai. Akhirnya, jadi hana peue cit-cit dah nyoe. Nyoe lagèe malam nyoe sama dah nyoe. Nah, hana nyang leubeh-leubeh, sama dah nyoe. Bahkan kadang leubeh awak nyoe dibandingkan kamoe-kamoe nyang kupiah-kupiah ho. Nah, ya. Dan kembali kita ke persoalan dasarnya belum. Nah, meudoa keu Nabi cit. Ya Allah, ya Tuhanku, ayah lôn hawa kuboh kayèe syeuruga, ya Allah, dengan izin-Mu, ya Allah, guna boh kayèe syeuruga. Ha, ngon izin Allah geupeutrôn boh kayèe syeuruga, saboh, kalau bahasanya talam, talam, bukan talam, talam. Talam. Talam mah kalau bahasa tanyoe. Nyang keu talam. Apa itu? Oh, talam. Dimé lé dua droe bidadari, didampingi lé malaikat Jibril. Nabi Cis duek di sampéng Nabi Adam. Ban geukalon lé Nabi Cis bidadari trôn, geutukui Nabi Cis hana geukalon, dubnoe geujaga pandangan Nabi Cis. Meunyoe tanyoe, habéh. Lagèe mata kleueng, burek lé. Ma, agak ya? Cis. Kheun Nabi Jibril, "Assalamualaika ya Adam." "Waalaikumsalam Jibril." "Sehat Adam?" "Insyaallah Jibril." "Ah, nyoe boh kayèe syeuruga Adam." "Makasih Jibril." "Sama-sama Adam." Geutanyong lé Jibril bak Nabi Adam. "Adam?" "Cis hana inong dah mo?" Nyan, nyan, bang, bang, hana inong. Geukheun lé Allah Taala bak lôn Adam, nyoe salah sidroe bidadari nyoe geuyue tinggai keu Cis, yue piléh bak Cis nyang tôh. Meunyoe bak tanyoe geupeutaba lagèe nyoe, ya Allah, ya Karim lé. Nyoe nyang toe ka piléh, meunyoe bak tanyoe. Dia ka piléh, nyoe nyang toe ka piléh. Bandua dia tinggai. Beuna kita? Ayo. Cis, peugah bak Cis piléh. Nyang toe, seunang dak até Nabi Adam. Karena keu inong Cis kana. Siapa yang tak senang seorang menerima menantu bidadari? Cis, kheun Nabi Adam, raseuki kah, Cis, bangkah lé jeumé lagèe nyoe. Nyoe raseuki rayeuk kah, Cis? Uroe beureukat, Cis. Pakon ayah, nyoe salah sidroe bidadari nyoe ayah, Cis, geuyue piléh keu inong kah, nyang toe ka piléh, tinggai keu inong kah. Kheun Nabi Cis, sigohlom lôn piléh, lôn tanyong lé ôk yah jeuet. Hana payah ka tanyong lé, ka piléh ju. Kon lôn tanyong lé ôk ilèe ayah. Meunyoe teukeudi ka lôn piléh salah sidroe nyoe, tinggai sajan lôn, meukawen ngon lôn, tinggai sajan lôn, peue maté jih ayah? Kheun Nabi Adam, bèk ka pike keu maté ilèe, meukawen ju ilèe. Kon lôn tanyong nyan ilèe ayah. Kheun lé Nabi Adam, meunyoe ka tinggai inoe neuh maté. Kheun lé Nabi Cis, meunyoe nyoe ayah maté, yah yue puwoe balek. Han lôn. Maka, lheueh lôn meukawen, meunyoe awai maté lôn ayah, oke. Lôn takot awai maté jih. Pungo lôn. Dubnan lagak bidadari. Nabi Cis tak sanggup berpisah dengan bidadari, maka hana geuteurimong. Lagèe nyan, pungo. Inong lôn teupeu lagak cit hana. Na lagak inong nyan, hana ureueng agam nyang pungo maté inong jih, nyang untông ramé. Pakon pilak dah, ya Allah, oh nyan kot, pakon, oh nyan kot, ya Allah. Tapi adik, ibu lé. Dah, mengandunglah Siti Aminah ketika itu. 2 bulan Aminah mengandung. 2 bulan. Suami di 1 bulan itu, 1 bulan mengandung, berangkat pergi bekerja. Dan jika kami adanya, tak tahu jinoe tanyoe. Lheueh meukawen, berangkat u Malaysia. Tapi kalau watèe di jazirah Arab, hana lagèe nyan. Jak meukat mantong. Jak meukat. Tapi ketika Abdullah, ibu bapak, dua ban-ban tu, dilepaskan oleh Saminah, oleh Aminah dalam keadaan sehat, pergi untuk bekerja mencari nafkah persiapan untuk anak lahiran nanti. Ya, tapi ternyata setelah sebulan di sana, sibuleuen sakét, watèe woe cuman tinggai nama. Woe nan, ureueng hana woe lé watèe nyan. Betapa terpukulnya Siti Aminah. Soe nyang han u até kakak 2 buleuen lheueh tameukawen. Umu 2 buleuen tanyoe meungandong. Meuninggai lakoe. Soe nyang han u até? Soe? Adak sibrok-brok lakoe nyoe tak u até nyoe. Pakon? Gohlom tateupeue lom kelak lakoe nyoe. Pajan tateupeue keu lakoe umu 2 thon, 3 thon lheueh tameukawen, nyan tateupeue. Nyang bawa lam misai nyoe. Sebab meunyoe bagoe-bagoe kan mantong kon ngieng. Tateuk cukéh di uk nyan hana peue-peue, dak pada tilap lagét hana peue-peue. Lakée meu'ah mantong céng. Asra ku bang, lagée nyan. Peumeu'ah lôn bang, peumeu'ah bang dek. Ada, nyan 2 buleuen 3 buleuen, limong tu. Ci salah inong tanyoe, ci tinju, ci tinju, ci. Hawa talakée, hawa tadeungoe. Meunyoe ka 5 thon, bang peumeu'ah desya lôn, bang. Hawa, kecuali ureueng kaya, nyang pih meusigoe ngon ukeue. Tapi meunyoe bak 2 buleuen, teucukéh biôk, maaf bang ya. Mantong kèe, honeymoon, watèe teungoh lagèe nyan pisah, soe nyang han keucewa? Apalagi suami Aminah itu bukan orang sembarangan. Tuan rumah model tanyoe. Setianya luar biasa, gantengnya cukup, ureueng lemah lembut. Anco. Meudub nyang anco, lagèe-lagèe kamoe anco. Meuri cit, meugadôh awak nyoe. Geuh nyan. Sebab ka meunyoe 2 buleuen nyoe ka mantong jiji. Peue mantong tanyoe, nak kopi bang, saya bikin kopi untuk abang bang, lôn bôh iték bang, hana cit kopi keu beususu bang, gitu. Energen cit bang, cit bang, gitu. Kan lagèe nyan. Bang pajoh bu ilèe bang, sehat bang. Kadang-kadang na nyang dituek bu tanyoe, na nyang dituek. Na nyang dituek. Tapi, ketika 3 thon, 4 thon, pat lom. Nurot nyan ju. Bu lom nyoe. Maknanya, teuntèe dong ka bagi tanyoe. Kali nyoe adék-adék lôn tuan golom-golom meukawen, bèk awak nyoe pike meukawen na mangat that, ha? Bèk awak nyoe kalon kamoe nyang mè-mè inong bak jalan nyan, ui, oh mangat meukawen. Sigoe goe beurutoh cit perang nuklir. Kau nyoe pike keu mangat, M16 nyan ka meurato mandum. Goe-goe, ya. Makanya inoe keuneuk beusaba. Siti Aminah sedih, tapi Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Allah hibur Siti Aminah dengan turunnya para bidadari. Allah hibur Siti Aminah dengan turunnya para, yaitu nabi-nabi. Allah hibur turunnya para malaikat untuk jak hibur batin Siti Aminah. Makanya Aminah itu terlalu sedih. Pakon? Geujaga lé Allah Taala. Yang hibur Aminah malaikat. Watèe meungandong, nyan jak saweue. Tanyoe watèe meungandong, burông jak saweue. Biasa. Soe tanyoe, soe Aminah. Aminah para nabi nyang trok, jak saweue Aminah. Tanyoe bak bank. Jak lôn lueng tanyoe. Awak simpan pinjam jak lôn lueng tanyoe. Alah, awak koperasi. Ban tuboh teubuka pintoe siji na. 45.000 kah itu. Kon salah awak, salah tanyoe keupeue tacok. Peureulèe teungku, kenapa laén ni tacok keupeue na? Jadi ubur-ubur nyoe di awak. Nanti mengaji nyoe. Dah, mari kita ke persoalan dasar. Detik Aminah ingin melahirkan baginda Nabi. Dia kena geupeulahé Nabi dan nyoe watèe nyan. Buah pandang bandum. Allah utus empat orang wanita istimewa jeuet keu bidan Nabi. Jeuet keu bidan Nabi, ya? Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, ngon Siti Maryam. Sebab meunyoe lam kitab Al-Barzanji, bidan Nabi dua, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Oke, ya? Kalau bukan lam kitab Nurul Mustafa, kemudian juga Nurul Kubra Alal Alam, bidan Nabi peuet. Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi teungku, ban dua beutôi. Sebab tanyoe hana inan watèe nyan. Meunan tanyoe mangat tabileueng. Ya, tanyoe lagèe nyoe dong bang kakak. Meunyoe ka hana ata tanyoe, tapatéh ata gob. Bèk ata tanyoe tan, ata gob hana deungoe. Nyoe ak nani. Dalam apa? Tanyoe duek apa? Kon lagèe nyan, hanjeuet mè keunan péng ah. Mak, ho cit mè, Pak. Pokok jih bèk keunan. Nyoe meunurot bapak, bak nyoe hana peundapat. Nyoe meunyoe na ureueng lagèe nyoe, mat jok ramè-ramè, kok tingkah peuleubiet. Nyan hana peureulèe ureueng. Kon ureueng peuselesai masalah, ureueng tukang peukaco masalah. Nah, beuna lagèe nyan. Dah. Jadi, nyan tacok peuet, tamong dua, nyan tacok dua, hana boh peuet. Cok peuet. Tamong na. Pertama, Siti Hawa. Assalamualaikum ya Aminah. Waalaikumsalam. Aduh, soe Aminah? Hana. Lôn nyoe Aminah Hawa, ibunda daripada umat manusia nyang na lam bumoe nyoe. Oh, Nek Wa. Nek Wa keuh. Kemudian, kheun Siti Hawa, "Nyoe Aminah, beruntung sekali engkau Aminah. Hana ureuëng inong nyang paleng mulia lam donya nyoe seulaén gata, wahai Aminah. Rahimmu dipakai oleh Allah untuk mengandung rahmatan lil alamin. Nyoe Aminah, dari mulai lôn geupeugot lé Allah sampai kiamat terjadi, kaulah ratunya para wanita yang ada di permukaan bumoe nyoe, Aminah." Kheun lé Aminah, "Alhamdulillah, makasih Nek Wa." "Sama-sama," kheun Siti Hawa. Duek Siti Hawa sebelah kanan. Geuhnyan. Kemudian teubiet Siti Sarah. Siti Sarah nyoe peurumoh Nabi Ibrahim. Jeuet keu bidan Nabi pakon? Karena dua sebab. Nabi tanyoe nyoe ialah keturunan Nabi Ibrahim. Maka Siti Sarah jeuet keu bidan. Siti Sarah peurumoh Nabi Ibrahim. Penyebab nyang kedua, ureuëng inong nyang paleng sayang keu lakoe ibu bapak nyang keunyan Siti Sarah. Lôn sayang jih keu lakoe Teungku, hana trok tingkat Siti Sarah. Ék na Siti Sarah sayang keu lakoe? Iteun até Siti Sarah nyang kakak, jiyue meukawen lakoe jih sidroe teuk. Geutanyoe lakée. Na leubeh deungoe ma. Geutanyoe bék tayue lakoe tanyoe meukawen, reuncana ka na tadeungoe angén bak gob, parang ka mulai datang. Eh kan? Dong bebek angsa masak di kuali. Woe lakoe tajam dak kok? Tajam biu. Pakeupeue? Macam-macam peue-peue nyang meukaleueng, peue-peue sabe mandum. Nyan gohlom meukawen. Tapi Siti Sarah kan duduk dengan Nabi Ibrahim. Peue geukheun lé Siti Sarah, "Bang Hid, coba tak nyoe. Kawinlah bang kau satu lagi, Bang." "Pakon kah, Sarah?" "Ndak apa-apa, Bang, kawinlah kau, Bang." "Ubek Sarah, lôn tiep kah inong lôn, Sarah." "Bang, kawin saboh teuk. Abang butuh anak untuk menyambung tongkat estafet abang sebagai nabi, Bang. Kawin, Bang." "Bèk, Sarah, jeuet kah toh, teungoh kujok aneuk Allah Taala." "Bang, kawin." Geupaksa lé Siti Sarah. Geupaksa. "Bèk, Sarah." "Bang Him, kawin." Meunyoe itém keu inong tanyoe lagèe nyoe, Bang, lapang dak bèk. Lapang dak bèk. Pakon jih inong lôn han itém lagèe inong Nabi Ibrahim dulu, karena tanyoe kon lagèe Nabi Ibrahim. Tanyoe gohlom yue rencana cit kana. Man yo tu bèk. Nah ya. Akhirnya dicarikan istri buat Siti Sarah, buat Nabi Ibrahim. Yue lé Nabi Ibrahim, kalau kah ikhlas Sarah karena Allah, kah nyang mita inong untuk lôn, jeuet keu Siti Sarah. Singoh kumita, Bang, meurumpok Siti Hajar. Hajar ka ka tem meukawen ngon lakoe macé. Bukan awak dak nanya anak. Kawin kiban macé, kawin orang tu kan bukan anak tem apa. Ma macé itu pakai dua-dua tanya ina. Dua lakah tiga, ma macé tiga. Dua-dua kan habis. Man dia macé. Ni hana aja nak bakar dah. Dia macé, pajan macé, hina ju. Tukang rias pengantin Hajar Siti Sarah. Nyan tu akur. Hana teumé inong lagèe dara. Nyang tukang peukeumah dara bak abu peurumoh keudua, peurumoh dua. Nah, nyang tukang geuutung kami. Tahu kan? Eh, berapa? Cantik tu. Inan geupôn ureueng inong na pakai keurabu. Ibu pakai keurabu lé Siti Hajar, Siti Sarah. Sarah, Hajar, atau pakailah keurabu ini. Oh, keurabu lain, ya? Subang, anting. Nah, kau pakailah ini, Sarah. Ah, Hajar. Biar cantik kau ditengok Bang Him di kamar nanti. Kira-kira keurabu supaya lagak dalam kamar. Ha, geupeu keurabu, awaknyan tutup mandum. Pakai jilbab, supaya cantik dalam di kamar, pakai keurabu, pakai anting. Gaya bèk kukong lagèe TI. Dan lôn yakin malam nyoe, nyoe rata-rata hana lé keurabu. Hana lé anting. Ha? Kai peubloe lé ayah aneuk miet. Memang lakoe tanyoe cit hanjeuet peue nyang meudiyeueng, makanya itampoh mandum. Alah, tu até. Dah lah. Kan? Kemudian tu Siti Sarah banoh keluar, kemudian istri Firaun, Siti Asiah. Duek i likot, Siti Hajar. Kemudian ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bak watée nyoe keuh, ketika ka habéh leungkap duek, kemudian ditamong cicém, cicém. Nyoe tabaca lam sejarah nyoe, Bu, lagée lam filem, tapi nyoe kon filem biet-biet dari keuneuk lahé Nabi. Itamong cicém yang begitu cantik rupanya. Geukheun lé Aminah, "Hana tom lôn kalon cicém seulagak nyan siumu udeb lôn." Itamong bak ulôn jak kipah-kipah tayôb jih bak ulôn. Nyan cicém, kon tek-tek. Kon beuju. Kon le. Mapeue cicém teungku? Meu Aminah hana geuteupeue cicém peue. Mak ilôn peue dah? Hana geuteupeue lé Aminah. Lagée nyan tampôh bulée bak Aminah, tipo lom, tamong lom nyang laén, po lom, tamong lom nyang laén. Watée nyan keuh ibu bapak Allah buka pandangan Aminah. Hijab pandangan Aminah Allah buka ketika itu. Deuh geukalon langét lé Aminah. Deuh geukalon buleuen ngon bintang secara zahirnya. Watée nyan ibu bapak, bak langét nyang keutujôh deuh geukalon. Kemudian pendengaran Aminah geubuka hijab. Ribuan jutaan para malaikat ketika itu, Aminah mendengar mereka sedang bersalawat kepada baginda Nabi yang ingin dilahirkan oleh Siti Aminah. Oh ya Allah, ya Karim. Jadi dari rumoh Siti Aminah nanggroe Syam itu nampak beliau tengok. Bintéh nyan hana deuh lé. Ban geukalon watée lé Aminah, buleuen perlahan-lahan terbelah menjadi dua. Maka buleuen nyan dua goe teublah. Watée malam lahé Nabi sigoe teublah, watée Nabi menampakkan mukjizatnya sekali teublah. Dua goe teublah buleuen. Kalau lam riwayat nyoe. Ya, watée geupeutamong sapai ngon saboh buleuen, sapai wie siblah. Ka teublah buleuen. Watée lahé Nabi sigoe untuk menghormati kelahiran baginda Nabi. Malaikat yang na di alam malakut turun, malaikat yang na di alam jabarut pun turun. Dong alam malakut teungku, langit pertama sampai Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha sampai Aras Kursi ikut turun juga, berdiri memayungi, mengelilingi kota Mekah. Watée nyan syaitan hana iteumé tamong lam rumoh Aminah. Pakon? Karena para malaikat itu berdiri semuanya di pageue kota Mekah. Ha, sambil berdiri. Maka jih tanyoe watée seulaweuet Badar nyan berdiri. Pakon? Tafaul. Malaikat dulu berdiri menyambut kelahiran baginda Nabi. Watée tapeutrön bak ie aneuk, kon na? Teutamé aneuk miet nyan lam kawan ramé, kon na? Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Ah, ka jidah. Itu panyang dah inan tu, tu ada Nabi. Kon tapeukeuliléng aneuk, ah. Kita peukeuliléng, ah, kondom mandum. Ureueng peucicak, ah, kondom. Inoe dah ya. Pakon dong? Pakon teungku-teungku dong watée nyan? Watée keu nyan. Peue tapeumulia aneuk, ah? Ka? Peue tapeumulia? Dah teuntèe jeuet keu ureueng, ah. Karena si pancuri tu jauh. Kayak dong lah, bak awai nyoe. Jadi, teungku cit tadong dengan teungku, karena tanyoe sedang membaca ketika itu. Teungoh tabaca seulaweuet. Itu menyambut kelahiran baginda Nabi dan ibu bapak droe bandum. Tamé keu aneuk nyoe tiga keunan. Tayue peucicak bak ureueng nyang teungoh peumulia Nabi, harap-harap anak kita ini menjadi pengikut baginda Nabi yang setia di kemudian hari. Meunan. Maka ikon, meunyoe dong, kon awak nyang bak beurjanji dong-dong, mandum dong. Geutanyoe hana. Nyang dong-dong ju, nyang bak dapu mupat ju. Hana jeulaih. Ingat dong. Dong ju hati-hati. Hak ék dah dong trép, meutumpang. Hak ék dong meutumpang, jongkok. Hak ék jongkok, duek ateueh kursi. Akai beda tu. Untuk memuliakan baginda Rasulullah. Batin yang ikhlas untuk memuliakan baginda Nabi akan sampai itu ke hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan, akan mengantarkan kita untuk bertemu baginda Nabi di akhirat. Kon karena ambong tanyoe, kon karena peudeuh-peudeuh bak gob nyang peudeuh peumulia Nabi, tapi memang ikhlas karena Allah tanyoe untuk memuliakan Rasulullah, inilah sebagai sarana untuk tanyoe bisa meurumpok baginda Nabi di akhirat. Maka ini nyan dia, Bang. Ingat lôn, na cupak lôn dakwah dah, lôn peugah, Pak. Sidroe ureueng tuha, sidroe ureueng tuha. Na ék geudong lé geujak ngon tungkat lé, ha. Tapi watèe seulaweuet Badar, meu'euh-euih beudôh. Lôn peugah bak dia bujoe, Pak. Bék, Teungku. Singoh teuh meurumpok tanyoe dikeue Nabi, Teungku, hana tuha, hana muda. Nyang geutanyong singoh, "Ada kalian menghormatiku?" Na awak nyoe singoh meuseulaweuet keu ulôn? Geupaksa beudôh, geupaksa. Lagèe nyan. Kon makna malam nyoe geuteupaksa di awak nyoe, kon. Nyan keuh contoh lôn keu. Awak nyoe budoe, alhamdulillah, tapi budoe, budoe mandum. Nyang mudo. Nyang hana, hana cit, lagèe nyan. Tapi rasa lôn budoe mandum. Dah, ya? Kan? Barulah ketika itu tubuh Aminah ditutup dengan cahaya, proses pembedahan bedah sesar itu dimulai. Bedah Nabi, bedah Aminah nyan, ibu bapak, tak lama. Karena yang membedah itu bukan orang biasa. Nyang bedah tu Siti Asiah, Siti Maryam, Siti Sarah, dan Siti Hawa. Awak nyan tukang bedah. Kan sesar, kemudian tutup kembali, kemudian ban meunan tuboh Aminah dibalut dengan cahaya, cahaya nyan gadôh dari tuboh Aminah, geukalon aneuk Aminah ka na di sampéng neuen Aminah. Terpatung sutra yang putih, diletakkan sutra yang hijau, nyoe Nabi nyoe lahé, Pak. Ka lheueh bandum sutra putéh, geupeuduek ateueh sutra nyang hijau dalam keadaan bersujud, mengangkat dari telunjuknya ke atas. Nyoe Nabi nyoe lahé. Kalau tabaca lam kitab Al-Barzanji, Nabi tanyoe lahé meugom jaroe bak sutra nyang hijau, kepala menengadah ke atas. Dalam Barzanji, na nyang peugah meugom, na nyang peugah sujud. Toh nyang beutôi? Bandua bu. Coba tanyoe hana inang. Kemudian ucapan yang pertama keluar daripada lidah Nabi tanyoe peue lé ban lahé? Peue lagèe aneuk tanyoe? Kon. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu ucapan pertama yang keluar daripada lidah baginda Nabi. Nah, aneuk tanyoe lahé lagèe nyan, maté mak inong lagèe nyan. Ngon bidan hana idong lé na. Nyoe biasa kok, kira-kira nyan. Meunyoe aneuk tanyoe itimeung lagèe nyan, meuteun nafah bidan. Meunyoe sakét, meunyoe jantungan bidan maté. Kon Allah hana keucewa. Bèk panyang, Allahu Akbar, kira depan tadi. Bukan Allahu Akbar itu bak bidan. Habéh bidan. Bèk bidan lôn kadang hana kudong nyan. Meunyoe lôn posisi lôn. Anda jawab. Ijok je nyoe. Nah, ya? Nah, ya. Sebetulnya, sebenarnya, kalau dah baca dalam sejarah, bukan cuman baginda Nabi yang bisa berbicara ketika masih kecil. Ada beberapa orang yang lain. Nabi Isa alaihissalam bisa berbicara. Saksi Nabi Yusuf, nyang kon Nabi, juga bisa berbicara. Saksi Nabi Yusuf nyan kon nyoe nyang peuleueh Nabi Yusuf, tapi walaupun Nabi Yusuf benar, tetap Nabi Yusuf dipenjara oleh raja bak watèe nyan. Keupeue? Untuk menutupi aib keluarga kerajaan. Sebab kon Nabi Yusuf kon tinggai ngon Zulekha. Nabi Yusuf kon jipeubloe. Sebab watèe Nabi Yusuf nyan ibu bapak mantong ubit, pakat nyang meu'en-meu'en lé aneuk-aneuk Nabi Yakub nyang laén. Kemudian aneuk-aneuk nyang laén nyoe iri kepada Nabi Yakub, bahwa Nabi Yakub terlalu sayang kepada Yusuf. Ya nyan. Kemudian icok lé awaknyan, hana ipo. Rencana awaknyan kan supaya Yusuf terasing daripada Nabi Yakub. Di lamon. Na ureueng, tapi lah watèe nyan awak nyoe ka abéh woe tinggai keu Nabi Yusuf. Inan, geujaga lé malaikat Jibril Nabi Yusuf. Walau masih kecil, Nabi Yusuf termasuk orang yang dijaga oleh malaikat Jibril dalam sumur. Na padé-padé uroe lheueh nyan, lewat meunyoe bak adat Nabi Yusuf ka meuninggai. Padé uroe hana pajoh bu, sama lagèe Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim geujak peuduek lé Hajar dalam guha. Sebab watèe nyan, soe mantong lahé aneuk agam po. Raja Namrud, po aneuk agam. Jadi, watèe lahé aneuk Hajar watèe nyan Ibrahim agam. Jak peuduek lam guha. Keuneuk po hana beurani, mupok antara kasih sayang seorang ayah kepada anak dan ketaatan seorang rakyat kepada rajanya. Mupok, meunyoe kupo, kupatéh keu raja, kupo aneuk lôn. Meunyoe kupo hana gaséh sayang, lôn sayang bak aneuk. Akhirnya watèe ibu bapak cok Nabi Ibrahim, geupeuduek keu Nabi Ibrahim lam kuha watèe nyan. Bak adat meuninggai, hana udép. Aneuk miet ban lahé tapeuduek lam kuha. Keuliatan lagèe nyoe. Ilôn nyoe kuboh kah hana kuaté, kah nyoe. Nyoe lagèe nyoe doh. Nyoe kuseurah bak kah. Bak aneuk miet ban lahé lagèe nyan. Nyoe kuseurah bak kah, udép, udép keu kah, maté, maté keu kah. Adoh, aneuk kah kalon-kalon kah. Jeuneuk tinggai kah inoe. Nyan woe hasat. Kalau bak adat, singoh ikab lé nyamok dong meuninggai. Tapi peue, Jibril? Lalu tuan, ya Allah, turun jaga Ibrahim, karena dia akan menjadi rasulku di kemudian hari. Gét, ya Allah. Maka geumat lé malaikat Jibril, geupasoe nyoe induek jaroe nyoe keunoe lam babah Nabi Ibrahim. Konon katanya satu riwayat itu di susu, nyang keu geupipi. Lagèe nyan. Dari kalon-kalon jih. Kalon, mana ada meninggal-meninggal. Oh, dia dah. Ayo, dibiru-biru. Tu pelaran itu, lagèe nyan. Dia, kan, geujaga lé Jibril. Sama lagèe Nabi Yusuf. Na ureueng curong ie, ka padum uroe curong ie, na saboh kafilah lewat. Peuék watèe, lagèe nyan peuék watèe. Kira ka aneuk miet mumat bak tima, lagak. Geucok lé ureueng tarek tima nyan geumè u pasar, geujadikan budak, dijual. Tapi pada akhirnya, orang yang memegang timba itu menyesal seumur hidupnya. Dudoe teupeue bahwa itu adalah Nabi Yusuf. Ketika Nabi Yusuf sudah besar, orang ini masih hidup. Jak lakèe droe balek, hai peugah lé gata. Watèe uroe ibu bapak nyang ka ibloe watèe nyan. Hai peugah, kon tinggai di rumoh nyan. Nabi Yusuf beda ngon aneuk tanyoe. Ubit lagak. Oh, rayeuk. Itam, itam, ijo, ijo ju. Aneuk tanyoe, Nabi Yusuf kan. Makin uroe makin lagak, makin uroe makin lagak. U rumoh raja ketika Yusuf remaja mulai suka. Galak. Cuma hana beurani. Hana mungkin kakak, mak angkat, galak keu aneuk angkat. Hana kakeuh. Ketika Yusuf dewasa, pané. Karena tak terbendung rasa sukanya kepada Nabi Yusuf, bak watèe nyan ibu bapak, kon cuman Zulaikha nyang galak keu Yusuf, cuman Zulaikha ada kesempatan melihat Yusuf selalu. Awak-awak di luwa galak keu Yusuf. Pajan pih duit Yusuf kadang tiga puluh takalon alai. Zulaikha alai pih duit. Takot ikot dah, Pak. Yusuf keuneuk teubiet bukan? Tu, kak lôn teubiet u luwa tak kak ambek. Inoe dong. Indak maté awak dua. Murit dia peugah ni. Padahai Zulaikha galak cit. Begitulah perempuan pandainya menyembunyikan perasaannya. Bak saboh masa, saboh watèe kakak abang, Zulaikha tak sanggup menahannya lagi. Keu lakoe Zulaikha nyoe, "Dek, bang, keu meujak meuburu, jak berburu." "Jek, bang, trép banyak, nyoe pas sigoe trép," kata Zulaikha. Maka, peurumoh Nabi, lakoe Nabi Yusuf, lakoe Zulaikha. Nabi Yusuf di istana, dipanggil Zulaikha. Inoe keuh kejadian tak senonoh itu dilakukan oleh Zulaikha. Nah, itu. Buka, no kajak lé. Dalam kamar, kunci pintu kamar. Nyoe na ureueng tu. Itu ka bagui nyoe peue ka. Ai lak buron tujoh. Dua-dua nyoe tu. Bangga hana inong. Bèk lagèe nyan ka. Hana tu. Hana ureueng. Dua nyoe. Nyoe ju. Halo ka. Nyoe nyak nyu. Nyoe hana ureueng. Berak. Nyoe nyak nyu. Inyan nyan dah. Akhirnya ibu bapak kheun lé Nabi Yusuf, "Walau tak ada orang kakak, Allah masih senantiasa menengok saya. Saya malu dan takut kepada Tuhan saya." Tu, bèk sok alim ka tu. Nyoe dua-dua nyan apa? Geuplueng Nabi Yusuf. Geutilek lé Zulaikha. Trok bak pintoe, pintoe teubuka watèe nyan bajèe Nabi Yusuf imat Zulaikha teupri. Lagèe nyan pintoe teupri, Yusuf buka pintoe, lagèe nyan pintoe teubuka, lakoe Zulaikha cit hana ikeue. Buka je, kah tu? Peubuet dalam kamar tu. Kakak ikurong lôn nyoe, bang. Itu lagèe nyan. Zulaikha ban jikalon lakoe dong bak pintoe, beliau robah raut wajahnya. Oh ya Allah, carông, ureueng inong si carông ni. Ka pura-pura sedih. Aneh dah bang Yusuf bang, cicilé dak Yusuf bang. Kamoe lam kama deungoe-deungoe, kamoe lam kama maka kucilé gai puang ah Yusuf. Keuneuk Yusuf aneh bang. Kakak pakat dong. Aneh bang. Adik kong kata mau mandum. Jadi aja ada cowok yang salah tapi kan. Sebenarnya siapa yang salah? Yusuf bang. Kon lôn bang kakak bang. Nah, Yusuf, Yusuf na. Akhirnya ibu bapak na keuneuk ureueng tuha geupeutunyok tanyong bak aneuk miet. Tanyong. Keu lé aneuk miet ya. Kalau bagi Yusuf sobek di depan, Zulaikha yang salah, Yusuf yang salah, Zulaikha yang benar. Kalau tuan bagi Yusuf sobek di belakang, di Zulaikha yang salah, Yusuf yang benar. Baik aja. Apa? Ban geupeurintah bagi tingkat teuhah ini kon. Kheun lé raja bak Zulaikha, "Zulaikha, tobat kah Zulaikha, bèk nyak-nyak dak kah, ka tuha. Hana gèt lé tanyoe, malèe tanyoe. Tameu'ah bang," kheun. Jadi lakoe Zulaikha nyoe peumaaf walaupun ka lagèe nyan inoe hana ipoh dak ipeumeu'ah. Kheun nyan, lakoe tanyoe habéh tanyoe. Dah. Jadi akhirnya Yusuf, ni jangan kau ceritakan, kau cerita pada ini, nyoe aib keluarga. Ye. Tapi Nabi Yusuf penjara cit. Nyoe bèk peulamong ka lam penjara Yusuf, seolah-olah salah gak. Salah lôn bang, seolah-olah. Nyoe teubiet lom. Akhirnya penjara cit. Makanya jinoe bang, hukum itu kepada orang yang di atas. Hana idong bak tanyoe. Tanyoe masyarakat biasa, soe mantong tanyoe. Soe mantong nyang tapeuteun, soe mantong nyang tamat, soe mantong nyang tatôb, meunyoe tanyoe rakyat biasa, tetap, walaupun beutôi, meunyoe lawan tanyoe ureueng di ateueh, tetap tanyoe nyang salah. Nyan cit ka jameun-jameun lagèe nyan. Hana pat pungkiri ya, cit ka lagèe nyan. Keucuali tanyoe na ukeue raya. Soe nyang dong apui tu'uh, nyang hana dong, meunurot nyan. Lagèe nyan, meunyoe kreueh ulèe tanyoe habéh. Cit ka lagèe nyan, dah ya? Tawa bacut dah. Kemudian yang kedua, yang keulhèe, yang keupeuet, nyang jeuet peugah haba soe? Jarjis. Jarjis nyan sahabat Juraij. Nyan kejadian hampir serupa dengan Yusuf. Juraij nyan adalah pemuda yang taat, Pak. Luar biasa, adik-adik. Allah cinta kepada orang tua yang taat, tapi Allah lebih cinta kepada pemuda yang taat. Jadi, adik-adik yang muda-muda, adik. Pakon Allah leubeh cinta kepada pemuda? Nyang aneuk muda nyang ureueng tuha cinta mantong. Ureueng tuha meunyoe taat wajar, malaikat kacau. Maté ka bak adat. Tanyoe na umu 80 thôn, ka mulai ka seumayang, kon wajar. Tanyoe na umu 17 thôn, 18 thôn, 22 thôn, taat. Umu teubiet na tajak, kemudian Jumat hana tabri, jamaah tajak, majelis taklim berangkat kita. Sebenarnya waktu kita masih panjang. Cita-cita nyoe mantong jiôh, kemudian lheueh nyan kekuatan fisik nyoe mantong teuga, tapi ék tabendung ata nyan mandum untuk tapeudroe droe bak Allah. Makanya orang yang pemuda lebih dicintai oleh Allah yang taat dibandingkan orang yang tua. Nyoe yang dilakukan oleh Juraij. Juraij nyan zikir dong buet di. Illallah, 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 illallah. Dek zikir seumayang, na keu ibu. Dudoe kan jipeugah rumoh laén lé Juraij dari tanah liat. Jadi zikir, tapi Juraij zikir. Bak saboh uroe trok mak keunan, mak Juraij. Assalamualaikum Juraij. Juraij, mak di luwa neuk, mak keuneuk kalon wajah kah neuk, ka trok hana mak kalon kah, sebab pisah ngon mak. Juraij teungoh seumayang watèe nyan. Di lam até Juraij, "Ya Allah, ya Tuhanku, mak lôn i luwa, nyoe lôn teungoh kuseumayang, mak ihôi lôn, kuseuôt mak lôn, kuseumayang lôn." Bimbang Juraij. Seumayang lôn, mak lôn, mak lôn, seumayang lôn, seumayang lôn, mak lôn, mak lôn, seumayang, seumayang mak lôn, mak lôn, seumayang, seumayang mak lôn. Mak lôn nyang seumayang, seumayang mak lôn, mak lôn, lôn seumayang, seumayang mak lôn, kupiléh mak lôn, seumayang, seumayang mak lôn, mak lôn, seumayang. Berarti lôn nyang seumayang, berarti kupiléh mak lôn seumayang. Akhé piléh lé Juraij seumayang. Woe, mak, hana jeuet. Singoh beungoh balek lom mak. Juraij, mak di luwa nyoe. Juraij teungoh seumayang. Juraij piléh seumayang cit. Woe lom mak, uroe keu lhèe balek lom mak. Juraij, ka lhèe uroe mak jak keunoe neuk pat kah? Peue mantong kah i dalam inan? Hana jiseuôt lé Juraij, karena Juraij teungoh seumayang cit. Akhé jih mak ibu bapak, weueh até mak Juraij nyoe. Peue kheun lé mak Juraij, "Ya Allah, sikureueng buleuen lôn kandong Juraij, ya Allah. Nyawöng bak ujong idong, darah ilée watée lôn peulahé, ya Allah. 3 hari berturut-turut saya datang untuk menjenguknya, tapi sepatah kata pun dia tak menjawab seruan ibu. Ya Allah, neupeudeuh dalil siat bak Juraij bahwa lôn adalah mak kandong Juraij. Hana dikutuk lé mak Juraij, Juraij. Cuma kheun keuh, neupeudeuh dalil, ya Allah, bak Juraij bahwa lôn mak kandong Juraij. Watée nyan pun Allah tegur Juraij. Maka ingat ibu-ibu, bék kutuk-kutuk aneuk. Bék kutuk-kutuk aneuk. Bék lagée maleng kundang ikutuk jeuet keu batée, padahai meunyoe ikutuk jeuet keu méuh, ka kaya mak itu ya. Meunyoe kutuk-kutuk, akan kutuk beujeuet keu nyang na manfaat jih. Bék lakée mak aneuk lagée bui kah, lagée bui, lagée bui kah. Oh, jeuet keu bui hana mé. Jih bék lagée nyan jih, jeuet keu lagée leumo kah. Meunyoe jeuet keu leumo, tidak pula. Jih, lagée. Jadi mak Juraij dia, akhirnya ibu bapak, Juraij yang ibadah-ibadah, namanya tersebar di seluruh kota. Di Meulaboh nyoe kalau bahasa nyoe mandum bak teupeu keu Juraij. Doanya diijabah, karamahnya mulai nampak. Watée nyan ibu bapak, lam gampông nyan na sidroe inong cantik. Watée nyan keu lé inong nyoe. Jadi nyang teuingat lôn awak nyoe pujoe-pujoe Juraij nyan peue? Peue leubeh Juraij? Leubeh teuga ibadah. Eh, awak nyoe deungoe beugét. Keu lé inong nyoe, lagak inong ha. Tapi hatinya tak sebaik rupa yang Allah titipkan kepadanya. Juraij nyan ék di ibadah yoh gohlom meurumpok ngon lôn. Meunyoe ka meurumpok ngon lôn, jikalon wajah manis lôn, saya yakin ibadahnya akan kalah dengan kecantikan yang ada pada diriku. Keu lé ureueng tuha peukan, lam nyek-nyek dah tapi. Juraij kan kon tipu pun lagée kamoe. Meunyoe kamoe galak keu kah jeuet, Juraij rasa lôn, bék keu kah, bék kah hai lôn. Oi, keu lé inong nyoe dak tanda, oh, dak tanda. Uroe nyoe kugoda Juraij. Yang kalian nanti, yang kalian sekarang puji-puji, yang kalian sekarang agung-agungkan, sikalon. Uroe nyoe kudaya Juraij. Ijak inong nyan bak rumoh Juraij. Hana keu assalamualaikum, geutok pintoe hana, tulak pintoe tamong Juraij teungoh maté. Teungoh pikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Inong nyan iduek di dikeue Juraij, itumpang ni. Ha, gitu. Juraij bai buka mata biu, "Oh ya Allah, la ilaha illallah." Ibalek illallah, la. Iduek mainan. Balek keunoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iduek mainan. Akhé jih ibu bapak, minta maaf, minta maaf, kuto biu tapeugah. Meusiwat beuneung hana tinggai bak inong nyan untuk digoda Juraij bak tuboh inong. Tapi Juraij makin teuga keuadé. Ya Allah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Allah, bantu lôn, ya Allah, la ilaha illallah. Inong Juraij keunan itu. Ui, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, Allah. Tapi Juraij sedikit pun tak tergoda. Untung Juraij dek, meunyoe tanyoe. Lam raté habéh. Nyoe tanyoe. Uji video, uji video, video uji. Ah, kan? Juraij. Akhirnya apa? Juraij ketika itu ibu bapak keluar. Eh, kok inong nyoe beungéh, cok bajée meutumpôk saho, peubi. Ketika teubiet nyoe ibu bapak, teubiet nyoe keuh Juraij aman, "Alhamdulillah ya Allah, ka neujaga lôn." Akhirnya teubiet inong itôb pintoe, kemudian beurangkat inong nyoe. Meurumpok ngon ureueng rabe kaméng. Ma ureueng rabe kaméng. Nyang nangka nyoe kaméng ikalon. Lewat nyan hana meusiwak beuneung. Oi, kalon. Keu lé inong ah. Oh, itu ni. Oh, itu ni. Apa? Bah pejabat. Aduh, akhirnya ibu bapak hamil inong nyoe. 9 bulan 10 hari lahé. Lheueh lahé, icok keu aneuk nyoe lé inong nyoe jimé lam peukan. Imé bak ureueng kaméng. Nyoe keuh nyoe aneuk Juraij nyang awak nyoe pujoe-pujoe nyan. Nyoe buet Juraij ka lahé. Nyoe kubuktikan kepada kalian Juraij itu tak abid. Bukan orang ahli ibadah. Nyoe buktinya ini, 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 ini lahé. Meubeungéh aneuk muda, aneuk muda beungéh, kok laén lagée unoe beungéh. Aneuk muda beungéh lagée unoe. Padahai nyang poh kleueng. Bui meurumpok, bui, bui jok. Aneuk muda lagée nyan jih, meunyoe ka mulai beungéh, laén. Maka ina keuci. Nyang meututoe sidroe-droe ureueng aneuk muda hana tanyong lé. Binyang di tiga ilée, itu baru pikir. Lagèe nyan, lagèe nyan cit Juraij, bunyéh aneuk muda watèe nyan. Jak bak rumoh Juraij ramé-ramé, mé bandok teugakai saboh. Lam rumoh Juraij kon rot pintoe, rot pintoe tamong awak. Rumoh sidang di tanoh, tipak pintoe tamong dalam. Juraij teungoh meurateb. Memang tu apa rateb kah? Kok tu nama rateb binyang tiga. Nyang kupon sidroe, lah nyan tapak-tapak di muka Juraij. Pampung, pampung, pampung. Meudarah-darah muka Juraij. Sampai Juraij peugah ngon, "Apa salahku? Peue salah lôn? Peue salah lôn?" Desya ka trok ngon até, balai gampông cit kah tukang peuteubiet geulubong meukuduek sigoe. Rateb yakin aneuk lahé dua juga, bung meukuduek sigoe. Akhé cok ramé-ramé geulubong u luwa Juraij. Teuéh Juraij di luwa, trok u luwa laju iem. Han, cicik nyang tukang peuaman watèe nyan. Kaji, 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 kaji. Bèk, bèk. Bèk po, bèk po, bèk po. Kicik-kicik laju hamok ya, Bang. Akhé jih ibu bapak tuan ban bandum. Cok Juraij keuneuk ipoh watèe nyan diangkat tangan Juraij. Bèk ilèe, Bang. Bèk ilèe adék-adék lôn ban bandum. Lheueh lôn peugah eunteuk awak nyoe poh. Peue salah lôn? Nyoe aneuk nyan lahé nyoe. Nyang tu aneuk lôn. Nyoe. Ban lahé nyoe. Kadang cit ramé sigohlom nyoe na. Soe peugah nyan aneuk lôn? Ngon peugah. Oh, hanjeuet lagèe nyan, Bang. Jih meusti na pengakuan daripada lôn. Meunyoe jih sidroe nyang mengaku lôn hana, si kon ada lôn. Pancuri pai mengaku. Nyan lah ka. Lagèe nyoe dong, Bang. Dak kumeutumpah laôt darat nyang awak nyoe, awak nyoe patéh bak nyang kuan lôn. Bi idin lôn 10 minèt. Untuk lôn peugreh muka lôn, lôn peugreh badan lôn, lôn seumayang. Eunteuk tatanyong bak aneuk nyoe, soe seubeutôi ayah. Aneuk Nabi. Aku pun. Peugreh salat Juraij. Cok Juraij ni, lain mana? Ibuka aju ija pusat aneuk ija, watèe teugon lé Juraij watèe nyan bak pusat aneuk miet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, qul man abuk. Kalau bahasa nyoe, nyoe. Neuk, ujoe kapeugah lé soe ayah kah, jra that lôn gara-gara kah. Ada lah lé po dawa, keunoe boleh. Gara-gara kah lahé hanco that lôn. Seubeutôi soe ayah kah. Ci kapeugah bak nyoe siat. Di aneuk meutuwah nyan diseuôt. Ayah lôn tukang padé kaméng nyang na di gampông. Ya keunan ayah lôn nyan tukang padé kaméng ai. Keuneuk Juraij, ho pondok. Dua awak nyan mita nyang padé kaméng. Ya, Pak, ya, Pak. Kok ni, ah? Apa tak ada, nak, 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 pekat dah, Bu. Nak, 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 pekat dah. Ya, ni pekat dah, Pak, ni, nak, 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 pekat dah, ni pekat ini, Bu. Pekat dah. Ya. Akhirnya ibu bapak karena salah ureueng gampông, duek rapat awaknyan, jak bak Juraij, "Juraij, kami akui kesalahan kami. Kami akui kecerobohan kami. Untuk mengakui kesalahan kamoe, peuidin kamoe Juraij, kamoe bangun tempat ibadah gata dari emas." Dari meuh? Dari meuh kamoe peugét. Kheun lé Juraij, "Bèk, Bang. Meunyoe dari meuh leubeh meukarat lôn. Pancuri cit keunoe bantu mata air." Lheueh tinggai troh dah pulai jak. Jadi bangkit, bangun rumoh lôn dari tanoh lagèe biasa. Dibangun seperti biasa. Dari cerita nyan na dua boh idong mata abang. Yang pertama, aneuk miet bisa peugah haba. Yang kedua, seabid apapun kita, sealim apapun kita, sealim peue mantong tanyoe, seibadah le peue mantong tanyoe, meunyoe mak weueh até geutanyoe, tetap ibu bapak akan celaka kita. Bagaimanapun bentuknya, sekaya apapun kita, tetap han akan timbul ketenangan udép dalam bumoe nyoe, meunyoe mak weueh até bak tanyoe. Maka bèk peulih mak weueh até tanyoe. Bèk karena inong tanyoe tapeuweueh até mak tanyoe. Nyoe ibu-ibu ingat kalau kupaké awak nyoe malam nyoe po. Tapi padit ramé kamoe lakoe karena peutimang awak nyoe jeuet paké kamoe ngon lakoe ngon mak kamoe. Kadang-kadang kalian mengadu kepada kami tentang keadaan ibunda kami. Kamoe beungèh keu mak kamoe, weueh até, berurai air mata ibunda kami kadang bak kamoe demi kamoe bela awak nyoe. Tanpa kadang sadar abang tuan bandum beuingat. Syuruga inong tanyoe yub tapak tanyoe. Syuruga tanyoe yub tapak gaki mak tanyoe. Bék sampai hanco syuruga tanyoe. Buat tapeutimang ureuëng nyang syuruga yub tapak tanyoe. Tengah kah? Kalau pakai apa kok? Nyan beurah jelas. Bohong tenang, kaki bohong tenang. Ini. Dan awaknyan mesti sadar. Kalau seandai jih lakoe tanyoe dilawan mak, hanco syuruga. Singoh lakoe nyoe lam nuraka, singoh tanyoe di akhirat lakoe nyoe tamong nuraka. Meunyoe lakoe tamong nuraka, kiban tanyoe pintoe syuruga nyoe bak tapak awak. Ngon pintoe tanyoe imé lam nuraka, nyoe bak tapak. Ya, inoe masalah ni. Maka di mak. Beugét-gét ngon mak nyoe. Teungku, mak lôn mupaki ngon inong lôn, Teungku, nyang toh kupiléh, Teungku. Bék piléh, hana piléh na. Satu sisi kita butuh kepada ibunda kita, di sisi lain kita juga butuh kepada istri kita. Buku taleuek inong lôn, Teungku. Bék! Ugoe je damé. Bék, bék, bék taleuek. Buku tinggai mak lôn. Ya, nah. Jadi kiban jih, Teungku, dong teungoh. Beuramat. Paki cara, Teungku. Bék na trok bak ayat nyan malam nyang kupeugah bahwa nyan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pembimbing, pemimpin bagi perempuan. Bisa lah kalian nanti olah-olah. Olah-olah tu, meulam politik dah meuolah, manyar lam dua. Oh ya Allah ya Karim. Makin susah tanyoe olah. Ngon inong ngon mak, olah. Kiban cara olah, Teungku? Oh, ngon na olah, olah, olah. Olah jih. Tapi inong lôn, Teungku, cit hanjeuet sagai kalon mak lôn, Teungku, bitu kalon mak lôn ka tukum, Teungku, lewat mak lôn macam ka tukum inong lôn, Teungku, lé pakon, Teungku, inong lôn lagée nyan, Teungku. Lagée nyoe. Kalau memang ka lagée nyan keadaan, bang, meunyoe inong nyoe sabe tuum, cok sikap tanyoe watée nyan. Peue sikap tanyoe? Cok bajée pasoe lam tas, cok bandum-bandum alat beurit ateueh moto pickup, beurangkat tanyoe mé di Takengon meuli meudua thon. Di Takengon leupie riôh. Beuna. Minah keudeh meudua thon. Jih nyan cara jih. Bék meubuli-buli gampông watée. Jak tawoe tanyoe bak mak tanyoe, lakée idin bak mak tanyoe, "Mak, lôn lakée idin, Mak, kadang lôn beurangkat siat, Mak. Mak ngon inong lôn pih hana item gét-gét, Mak. Kon Mak hana gét yum, tapi nyan keuh lagée nyan keuadaan, Mak. Inong lôn kadang pih agak meulaén ngon Mak. Hana mungken kutinggai inong lôn, Mak, kareuna jih tukang peurayeuk aneuk-aneuk lôn. Hana mungken lôn tinggai Mak, kareuna Mak tukang peulahé lôn. Jinoe lagée nyoe, Mak, Mak doa keu lôn beuseuhat mantong. Nyoe kubeurangkat siat, Mak, bah kumé inong lôn bék tuum that bah keu leupie biôh. Mak, ho kamé kumé u Gayo, Mak. Mak, bak toe kajak, bak Nagan, Mak, toe biôh. Kamu doa-doa, Mak. Nyoe reuncana teungoh beungoh kubeurangkat deubak, dabu-dabu kabeh lôn peukeumah mandum. Mé inong kajak keudeh meudua thon. Lahé aneuk meudua boh, wow. Insya Allah leupie, keu nyan. Jih lagée nyan cara jih laén hana. Bék jatuh, jak keureuja deh, pakat pot kupi deh. Ya, ya. Jih lagée nyan. Oh, kalau mak nyoe beungéh tuum sabe keu inong nyoe kiban, Teungku. Inong nyoe ka ék saban, mak nyoe tuum. Olah. Kiban cara taolah, woe di rumoh mak nyoe. Kata mak nyoe. Mak, mak, bék lagée nyan deh ngon inong lôn, Mak. Beuklam lé mak duek inong lôn, teuh lôn woe, mak, kon teuh lôn woe jimoe dari ateueh honda, mak, trok u rumoh. Trok beungoh bunoe imoe, mak. Padahai lôn takot inong lôn na peunyakét burông. Beuklam lé peuet goe beurubah peuet, mak, ibli mata di lôn, mak, weh, aku tengok. Buat dan buéh dah beuklam. Padahai hareuem. Hana imoe. Lôn takot mak, kon padahai nyoe ceukiek lôn hana masalah, mak. Kadang cit mak galak maté lôn, lôn takot ceukiek aneuk lôn nyang ubit, mak. Nyan jih olah, olah lah. Berapa banyak kita rangkai kata-kata, 1000 bahasa sanggup kita utarakan. Mak nyoe tidoe hai daulah. Oh ya Allah. Mau ureueng nyang hantom taturi nang tanyoe, daulah. Mau ureueng nyang udeb sajan tanyoe. Daulah untuk geugét keu salah. Nyang tuléh tunggu. Bohong untuk memperbaiki dua orang bersengketa itu dibenarkan dalam agama, bukan berdosa, pahala diberikan. Lagèe nyan lagi. Iya, ju. Ini kecil mana? Tapi nyoe cara nyoe, nyang tu kupeugah bèk lôn peugah. Nyoe cara nyoe hana patéh nyoe. Ai teupeue lé mak nyoe. Cuma duduk lé inong lôn mak takheun ngon bungo beukramah ko imo-imo inong lôn. Dah tak beukramah, dah peugah tunggu beukram. Tak peugah tak ada lah. Maka hana bisa lôn peugah inong masalah mak, awak nyoe pasal, aku peugah jih. Jadi kamoe kiban tunggu minta cara. Pokok jih bah, mak, jangan sampai inong, usahakan. Tanyoe agam politik. Inong bèk meuho bak tanyoe. Mak bèk beungèh bak tanyoe. Cara mita keudroe. Meunyoe kupeugah lom jeuet, ada keuti ni. Dan lheueh dihalali cara beutôi. Ha, lagèe nyan. Dah ya? Cara mita. Lôn malém Teungku, dak beungèh mak lôn, hana peue-peue lôn toe ngon Tuhan Teungku. Oh ya Allah, Juraij itu bukan cuma sekedar adil. Juraij bukan sekadar ibadah biasa, dekat dengan Allah, tapi ketika ibu hati, hancur, hancur. Makanya orang-orang tu bagi kakak-kakak, dari kaum muslimin dan muslimat, hanya ibu-ibu, dak jeuet meunyoe na lakoe nyoe meulawan bak mak ai, tam. Tam. Bèk awak nyoe yue tam. Pakon? Syuruga awak nyoe jeuet dapat lakoe. Bèk mak, mak. Urang ka na mak. Nyoe keu masalah mak lôn, masalah syuruga tapak lôn, lawan mak tadi ka meuraka, nyoe syuruga singoh sampai lam meuraka lôn hukôm. Tuh tapak ai lé, baru lawan mak lé. Insya Allah aman deh. Nah, gitu. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu dah. Nyan mantong ibu bapak ya. Jadi Nabi tanyoe ka lahé watèe nyan, itu berbicara Nabi diangkat oleh malaikat Jibril, kemudian geuh nyan geukheun lé Jibril meunoe. Anta Taha, anta Yasin, anta rahmatu lil alamin. Baru Nabi geujok bak mak Nabi. Nabi menyusui pada ibunda Nabi itu cuma beberapa hari saja. Kemudian disusui oleh Suwaibah Aslamiyah. Kemudian lah nanti disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Suwaibah Aslamiyah nyoe budak yang dimerdekakan oleh Abu Lahab karena trok berita dari Suwaibah, Nabi nyoe ka lahé. Maka Abu Lahab terlalu gembira hari kelahiran Nabi. Maka Abu Lahab geupupui azeub lé Allah Taala tiep malam Senin, saboh riwayat peugah. Ha, meunyoe tiep malam Senin tinggai saboh azeub Abu Lahab. Meunyoe malam laén meureutôh boh. Meunyoe malam laén saboh tinggai. Peue azeub? Usôk sulôb dari nuraka. Nyan sagai. Usôk sulôb dari nuraka, tapak gaki lilèe, utak ju, muka lilèe. Nyan keuh nyan malam Senin. Nyan tinggai. Ma meunyoe malam Senin lagèe nyan, malam Selasa lagèe ban ho. Ha, dua saja. Kan? Tameulakèe bak Allah Taala, dak jeuet tanyoe umat Nabi Muhammad, bèk jeuet keu teutangga Abu Lahab nyoe. Amin. Bah, meuroe dah kena lain. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan khanuri tanyoe ibu bapak, hék tanyoe, ru'uh tanyoe, péng tanyoe nyang ka habéh, nyoe beugeuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai khanuri keu pangulèe Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan tanyoe beugeupeusaho ngon Rasulullah singoh dalam surga-Nya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu, kadang silap bak lôn bak dikeue pih até, lôn lakèe meu'ah beri dan meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Tameudoa biôk nyan tawoe juan apa takarati lagèe nyan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، لصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.